Roncar no es normal. Es un síntoma de apnea obstructiva del sueño. Dejas de respirar varias veces en la noche, baja tu oxigenación y afecta tu descanso. Esto provoca cansancio, irritabilidad, dolor de cabeza e incluso riesgo de quedarte dormido en cualquier lugar. Además, aumenta el riesgo de hipertensión e infartos y puede afectar tu relación de pareja. Identificarlo a tiempo puede cambiar tu salud y tu vida.